Hi mayam ngasidi ko akoy walking chatsena walking oina lae ngasidi ko hꯧjik ayuk khara ngalle haitare ko aduna uire walking ju chattaba haidana ko walking chatse haidana akoy sida laiminaba imanabagi family ga akoy lae warabo thoiba nangbo la chatsila ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯀꯣ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯂꯣꯄꯤ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯈꯔ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯏꯀꯣ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ friend haitare ko walking wari saraga kanna chatli ai su kanna dum thawbani si highway su oi bane ba si lambi se mi sing su ko walking thongnar e ri ga je mo di phajana dum yok bane ba phajana masa gi sumaina hui gumba leijaraga na puraga walking thongnarakpa haitare lambi da ko khara chatlaga walking khara chatlaga ko garden center haidana ama leba aduda changye khoi hoji garden center da lai char kari lairige haidana yengase hadana changye leibu leite sidagi hena mata hajiti injhala abanina pochaije thaningai ka yaudreba sisina mathang chahigi ko mathang chahigi moi plantation mathang March April na dai ge thana ba yengo sem ne yengo ne kya nung shirino lai char sidagi hena leitere ko lai phaja ba si char amani ahum mari kita ngaire sidagi hena leitere ko mathang chahigi da phajana mula ani strawberry pali se yengo ne nung shidra khara khata pal leire dagi sidana mogi is phajadre yengo tomato mayam se tomato farming tawrije moi yam phajana moi farm da ko smaina seme tomato se yam phajana pale yam phajaye tomato singse lai char gumba panbi gumba kaya leitre ko sisina moi mathang sahi gi thanabagi yonabagi sem saraga thamme handak chahi gi di ilai leitre ko loina ba ayambana injala abanina thabasu yararoi sumaina mogi compost kumba leibak kumba yole haitare ko sumaina yole moi garden digi thore garden digi linta ka hen leiningai leitre ko dakidi mukhale akoi ko chalo bato hale lambi da ngambani na ko ichanupi je khara wai haitare duna mapa ga ada lakminare ko samnaraga bhumi nang warabo la khara ngambani na ma lo walking halakpada ko lambi da car gi showroom lei ko da gari amatang car macha amtang yengse haidana changi ko makhan gari makhan mayam car makhan mayam leire sidadi ingbani na ko kaisu yamna phajaba atangba adugumba da kaisu khanade haba darkar tabagi gari amatang ko leita yadabeki ko matang yengse haidana lakne gari phajaba mayam ama leire कार makhan leire ko sigi car singse sise fast hand di natte bako amurak kumba thangna ruraga maina yon bangak tane ko adum condition di yam phaba
ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯕ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯍꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯨꯄꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯨꯄꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯊꯦꯡꯛꯁ everyone ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ bye everyone see you